Vise-Ministru Saúde Bonifácio Mocoli dos Reis, ho Komandu Indo-Pacific, John Aquilino, inaugura ICU móvel iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Inaugurasaun ba ICU móvel Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, kinta loron 2 fulan Fevereiru tinan 2023. Asiste direta husi Diretora USAID, Gemma Semonegus, ho Diretora Jerál Prestasaun Saúde, Odete da Silva Viegas. Komandante Indo-Pacific Amérika, John Aquilino, iha nia diskursu hateten, sasán ne'ebé mak daudaun iha ne'e hatudu sinál ida no hanesan presaun lubuk ida husi parseiru entre Timor-Leste ho instituisaun iha Estadus Unidus mak hanesan Ministériu Negósiu Estranjeiru, Komandu Indo-Pacific Amérika no Militár Estadus Unidus. Aleinde ne'e, lori servisu umanitária no mós ajuda ba maluk umanu sira seluk iha Timor-Leste. Saida mak ita-boot sira haree ne'e hanesan porsaun lubuk ida husi parseria entre Timor-Leste ho instituisaun lubuk ida iha Estadus Unidus, mak hanesan Departamentu Estadu ka Ministériu Negósiu Estranjeiru Estadus Unidus nian, Komandu Indo-Pasífiku, no mós Militár Estadus Unidus nian sira seluk. No ami-nia servisu ohin lori asisténsia umanitária, no mós ajuda ba ami-nia maluk, ser umanu sira seluk iha Timor-Leste. Ida-ne'e maka amigu sira, ka belun sira halo ba malu. Iha okaziaun hanesan, Vise-Ministru Saúde Bonifácio Mocoli dos Reis hateten, apoiu ne'ebé manifesta sentidu solidariedade atu haforsa no hametin hodi mellora sistema nasionál saúde. Objetivu atu hadi'a komunidade Timor-Leste nia saúde no moris di'ak iha nivel nasionál, munisipál, postu administrativu, husi suku, aldeia no komunidade família ida-idak nian. Partikularmente, fortalese servisu kuidadu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. No membru husi oitavu Governu Konstitusionál da RDTL, dala ida tan atu espresa ami-nia sentidu no profundu gratidaun ba apoiu no kooperasaun kontínua ne'ebé fornese hosi governu no povu Estadus Unidus da Amérika, liuhusi Sua Exelénsia Señór Embaixadór Estadus Unidus da Amérika ba Timor-Leste, ne'ebé servisu hamutuk ho Komandu Indo-Pasífiku Estadus Unidus da Amérika, ho kolaborasaun ho Ajénsia Estadus Unidus nian ba Dezenvolvimentu Internasionál, ka USAID, hodi fornese unidade kuidadus intensivu móvel ne'ebé ita ohin haree. Imi-nia apoiu nu'udar sentidu solidariedade atu haforsa, hametin no mellora ami-nia sistema nasionál saúde. Objetivu atu hadi'a komunidade Timor-Leste nia saúde no moris di'ak iha nivel nasionál, munisipál, postu administrativu, suku no aldeia, no ikusliu maka komunidade no família ida-idak. Partisipa iha serimónia ne'e Vise-Ministru Saúde, Diretora Jerál Prestasaun Saúde, Odete da Silva Viegas, reprezentante PNTL, Diretór Nasionál HNGV, no partisipante sira. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.